No päris kõik veel ei ole ja ei saa me sellest olümpiast ei üle ega ümber. Ja teeme veel kord tagasi vaate eilsesse õhtusse ning olümpiamängude lõputseremooniale. Suurejoonelisel etendusel astus üles ka paar eestlannat, kellel õhtu väga vägeva mulje jättis. Lõputseremoonial nimega Briti muusikasümfoonia hullutas rahvast Saareriigi popmuusikute koorekiht. Kohal olid nii vanad legendid nagu näiteks The Who ja George Michael kui ka uue maja tegijad alates Spice Girlsist kuni Muse'ini. Kohe show alguses oli tähtis roll etendada ka vabatahtlikul Helen Palootsal. Street Party oli meie osa, siis see tänavapidu, mis oli alguses, kus tähistati minu pulma ja minu rolli oli pruut, rasepruut. Kas tantsuliigutused olid rasked ka? Ei, selles mõttes, et mul oleks tegelikult sassi ka aga siis oli juba ükskõik. Tegelikult ei olnud, aga alguses loomulikult õppida neid mitu kuude kaupa, sest et tegelikult iga samm või iga sekund oli tähtis ja see oli umbes 10 minutit. Ja selles mõttes, et iga liigutus oli tegelikult, see on lihtsalt niisama, et ma söön või tantsin või joon, et see iga liigutus oli nii, kuidas peab olema. Pärast Heleni etteastet algas sportlaste marss, kus juures erinevalt tavatseremoonist tulid kõik rahvused segamini, et sümboliseerida maailma rahvaste paabli ühtsust. Eesti sinimustvalge trikoloori kandis hõbemedali võitnud Heiki Nabi. Linnilt mängiti ka neid Briti muusikalegende, kes on juba meie seast lahkunud. Just ühes sellises osas täiendas 3500 pealist täiskasvanud vabatahtlike esinejate armeed teine eestlanna Kertu Külasepp. Me kandsime õlal John Lennoni peatükke ja siis panime need mosaiigina kokku. Et minu tükk oli see, kus John Lennoni prillid pandi peale. Et see oli päris raske tükk, et meid oli 3 tüdrukut seda kandmas. Esinemine oli väga-väga vägev. Tunnet ei oskagi kirjeldada. Et praegu on veel täiesti sõnatu olek. Kuid showst ei puudunud ka Briti huumor ja lõpuks andis London olümpiamängude korraldamise teatepulga üle Rio de Janeirole. Siis kuulutati 30. olümpiamängud lõppenuks ning olümpiatule 204 kroonlehte kustusid ükshaaval. Iga osalenud riik sai kaasa ühe olümpialeegi kroonlehe. 3. Londoni olümpiamängud on lõppenud ja paljudele tähendasid need kurbusepisaraid, paljudele rõõmupisaraid, aga üks on kindel, meelde jäävad need kõigile. Järgmisena saab kaasa elada Londoni paraolümpiamängudele, mis algavad 29. augustil.